Assalamu alaikum. Onora keén asón? Toi aziya de asé, añára eçé házir óiyi de, añáráre de asé uggwá Bormaye zibá zulum goijjé, é din íba falon goríbolla bóli añára eçé beggín házir óiyi. Toi ehón aññí kessú conclusion ot zaiyóre kessú important point ore de asé highlight goríyum. Toi onora youth hísabe, onoráttu de asé, e ziníc ore de asé, azibon de asé continue monot raká foribó. In future or mazé añára generation ottu ki gorá foribó de yián, añára zi hoitó sai, inore de asé ekkán memory hísabe de asé raká foribó. Number one, ek lombor or mazé aññí ziyán hoitó sai yián óilde, añáráre zulum gorér hoódde yián sóiyi. Yián de asé añára beggíne zani. Añáráre zulum gorér hoódde yián añára azibon añára de asé badda alóti de asé añáráre zulum gorér hoódde yián sóiyi. Ebong añára yián de asé face gorír, zulum ehóno goríbo. Tarár de asé ehón ze abostát asé, ehón tarár de asé ze lou samu asé, ibáre de asé bes gorí sailé, taráttu ehón foijjonto añáráre de asé zulum goríbar ziyán de asé nozor asé, yián continue lagatar asé. Tar mani tará loi, añára loi, muúmikká Bormá decór mazé añára fúañraté tákon hoóde yíanor mazé añára as a Muslim hísabe añáráttu ekkán ze dil asé, yían loi taráttu ekkán ze añárár fóti de asé, Buddhist edde Muslim bóli hoiyóre ekkán de asé, ziyán discrimination asé, yían de asé continue sustainable táibo de, yían dahá zar. Etólla bóli hoiyóre añára youth ókkolottu sób somoi báfi zaa foribó, añárár future generation or abostá. Zodi añáráttu Bormát táa foille, añáráttu hon hon policy ókkolore de asé estemal gorí, hon hon law uforde, hon hon ain kanun, iín beggúnore de asé mani soliyóre, ebong hon hon dhoilla de asé decór movement, iín ókkolore de asé track gorí, añáráttu de asé solafira goríbolla, yían ma ki gorá foribó? Tuwajju diya foribó. Toi yíantu overall hoitó saidde ki bóli hoilé, añáráre Bormaye zulum gorédde yían sóiyi, ebong yían añára suffering gorír, muúmikká suffering gorír de yían dahá zar. Toi yíanoré de asé observe goríyoré, añáráttu youth ókkolottu step lowa foribó. Yíanor kéttere, community r kéttere. Toi dutiyo lombore ziyán hoitó sair yían óilde, añára international community re ehóno yar age yó añára ítarare bisar diyat así. Añára hoóidde ki, añáráre marer, dórer, zulum gorér, hoódde hotá iín añára international community re añára continue hoót así. Kintu e foijjonto añáráre, añáráttu zeddúr lager, eddúr foijjonto añárár community re international community ye zeddúr gorá foré eddúr gorí di no fare. Tóile yíantu gorí di no faillé yó, tobe añáráre zettóran goijjé, ettóran lla bóli añára international community re de asé cúkuriya zanair. Tóile yíantu arekkán de asé añára international community ttu arekkán de asé, yar age ze tará añáráre help goijjé, endilla muúmikká yó añárár community re international community ye sát dibo de yíanor mazé añára acá rakír. Toi tin lombore zeére ziyán añáttu hotá mone hoór, yían óilde añáráre Bormare de asé yar age zulum goijjé, toi zulum goillé yó añárar de asé tarár loi añárar loi kúb ongori de asé accílam de yían ekkán itihas asé. Mani history mazé saite gele Borma musolman ar añára beggín ekkuwati basa bóun de asé ekkuwati accílam. Toi ehóno añára Ruáingga, tuáñra añáráre de asé, tará añáráre zodi añáráre zulum goillé yó, añáráttu tarár fúañraté Borma loi Mog loi basa bóun beggín ekkuwati tákibolla bóli hoiyóre añáráttu sette yían asé. Añára de asé muúmikká Borma loi, endilla Borma zedún basa bóun asé, ín loi ekkuwati tákibolla bóli hoiyóre añára yían sai. Tóile yíantu cécottú arekkán de asé point ore highlight goittó mone hoódde, añáráre de asé Bormaye de asé yar age zulum goijjé, ehóno zulum gorér de asé, muúntu zodi continue zulum gorér de asé tákile, añáráttu de asé ekkán legally documentary, añáráttu de asé evidence sára, añáráttu ekkán dec asé, yíanolla bóli hoiyóre añáráre Bormaye deny goillé yó, añára to decór baire baire hono azibon tái no fariyum. Añáráttu hámaká decót zehétu ekkán asé, añáráttu decót zaa foribó, ebong añáráttu dec yían laibo, dec yíanor nagorik añáráttu ówa foribó. Zodi Bormá mazé ze community asé, ítara zodi continue añáráre zodi deny gorédde tákile, añára decót gólibolla, yátoba decót zaibolla, dec iánor nagorik óibolla, añáráttu zeto dhoilla torika ókkol asé, ín bebohár goríyoré, añára decór mazé añára wafes, incáallah, eddin no eddin decót dóiyoré añára deháiyum. Overall ziyán hoitó sair, yián óilde, añáráre zodi honó opportunity no de, añára opportunity loiyoré deháiyum. E óilde total añár speech. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.